He tau hei Te Wānanga o Aotearoa, he tau Māori ake nei ngā āhuatanga e taea ai te noho hei Māori. Nā te mea ki te kite i ērā atu whare wānanga, i te akoranga, ā, he Māori, ā, ki ō hoa, ā rānei, engari i ngā tōpito katoa o Te Wānanga o Aotearoa, ahakoa ki hea i te motu, e Māori nei. E kī ana, kua tuhia ki ngā whetū, ā, taku whai nei i te reo. Ko ōku mātua he kaiako reo i roto i te kura kaupapa Māori. Whakaako au i ngā tamariki te wharekura. Ka pau te wā ki a au i te, ki te whakaako i ngā tamariki tata 20 tau nei. He tauhou au ki Te Wānanga o Aotearoa, whakaako ana i te pīnakitanga, ki te reo kairangi, ki te Rotorua. I kite rawa ahau ko taku reo taku kai. Ko tōku e āwhero nei, he whāngai hoki tērā ki tangata kē.